Hello, Naga Business and Solution. Aji ami khan ekta bhal jaga te, ekdum environment bhal pa bi bhal, etu pollution nathaka jaga te ahi kena ase, Vihokhu village te. Aru etu mati tu ekdum emergency pra bika ase, etu khan sosta para di dia ase de. Mati tu etu ase. Aru etu mati la details tu age te moi koi dibo. Etu back side te jaise koile tu etu Konyak colony koi na, Vihokhu village khan pra dia la. Etu Niuland district te hai. Etu tu Konyak colony koi. Etu khan tu sob Konyak, teak bagan khan tu Konyak khan la na. Aru ephale around 33 household nishina thakibo Konyak. Etu Eastern khan bishi kin kena ase. Aru etu right side te bi sob Konyak khan kin kena ase. Aru etu ekta bhal tu, etu mati tu teak bagan tu ami khan la former MP Tokheho sahab la ase. Tai pra nala khundi kena ase dangor. Etu Tokheho sahab la tu mati dangor ase. Tai la resort nishina tate ekta ase. Aru mati tu etu ase de. Entrance tu etu ahibo. Etu rasta tu bon hoi jabo. Etu phale dibo na. Etu pillar lagai kena ase. Etu para enka kurina rasta dibo tate. Etu bi time being karne etu aha ja kuri ase. Tu etu mati ase. Etu para enka kurina entrance te tu etu ke tu north koi, 212. 212 ase. Aru utu pahar phale tu, etu tu south koi, 302, 302. Aru ephale east phale na, left side tu Tokheho sahab la mati phale tu 284. Aru etu ami juntu etu entrance kura ase, etu tu 212. Aru etu west, etu phale tu nodi bi touch ase de, 560 ase. To total square feet tu 1,08,454 olai. Square feet tu 1,08,454 olai. To etu ekdum sosta para dia ase na, 1,08,454 olai na. 1,08,454 olai total square feet te. To etu ami khan divide by 14,400 korise koile tu around 7 bigha adha olai de. 7 bigha adha olai. Olop para dui para napunche. To ephale tu nodi ase de. Aru ephale olop lamba gusi sile tu nodi ase. Nodi bi eman dangor bi nohoi, choto ase na. Ephale nodi ase, choto ase. Tate o phale jaisile nodi choto ase. To etu rasta para ete gusi sile etu tu north koi na. 212 guse. To etu nodi para loi kena olop opor te jaise koile tu tate 560 olai. Etu tu nala koi thake na, nodi nala. To etu ase. To nodi bi eman dangor bi nohoi, chota ase. Etu Konyak colony te tu light facility sob ahi kena ase. Pani bi stream khan sob ase na. To ekta bhal tu ete jaga te bohibole tu apni khan ki kuribole paribo? Farm house nishina khuli kena bohibole paribo. Aro shikar khan aram pra. Kile mane etu thik pahar la niche phale ase to. Hoile bi etu mati tu tu landslide ahibole chance nai. Etu tu sida sidi koa ase. Landslide tu o phale ahile bi o phale ahibo. Hoile bi ephale landslide ahibole chance nai. Kile mane mati khan, pathor khan ekdum mojbut, mojbut ase na. To etu ase. To etu farm house khulibole bhal hobo. Aro Vihokhu village tu tu manu khan mati tu minimum 60, 70, 80, 100 enka ja ase de. Aro etu tu emergency para bika ase, etu khan upai nathaka para 35 rupees per square feet para dia ase. To interest thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. To 35 rupees per square feet kurile tu rupees 37,95,890 rupees olai. To ephale eku preference nai, hoile bi Konyak manu khan ahi kena kinibole paribo, Eastern Naga khan na. Tomar etu Konyak colony area te ase to. To para tak to ami khan bi kunba ahise koile to preference to first Konyak khan ke dibole koshish kuribo. Etu Sema, Ao, Lotha khan kun kun hoile bi ahi kena kinibole paribo na. Hoile bi etu preference to ahise koile to Konyak khan hoile to Eastern khan ke dibo. To etu khan interested thakile to ami khan Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Aro etu mati ekta bhal thaka tu apni khan farming kuribole pare. Mati tu dangor ase na, almost dui pura ase, 7 bigha adha ase to, 7.5 bigha olai. To manu khan tu opor opor te bi plot plot kini kena ase. Ajikali Niuland phale tu manu chanda manda sob jaga te manu plot plot system para kini ase na. Pillar duita ase. To rasta tu etu tu bon hoi jabo. Oh, to etu bon kori kena kina din te gaonbura khan aru etu Konyak gaonbura bi etu osor te thake, tai loi te bi khota kori kena etu side te olabole koshish kori dibo. Ephale bi adha, ephale bi adha di kena na. To etu tu manage kori dibo. 6 feet nishina to manage kori di kena kiman square feet bajibo etu hisab te apni khan ke rate olai kena dibo. Hoile bi as of now 35 rupees per square feet korise koile tu rupees 37,95,890 rupees olai. rupees 37,95,890 rupees olai. To mati tu dangor ase de. Ephale 7.5 bigha ase. Apni khan kini kena plot plot, five families nishina bohi bole paribo. 1 bigha, 1 bigha nohoi to 100, 100 kati kena na. Aro nala sala tu sob nodi te phelai dibi. Nodi bi eman choto ase, eman dangor bi nohoi. Pahar la nodi ahe na. To ephale shikar khan kuribole eman bhal ase. Ephale eman bhal bhal ase, rati te ephale light lagai kena ki ki lagai le to, ki ki ahibo la, deer khan, gahori, jungle gahori khan ahibo la. Thik pahar la niche phale ase to. To etu nishina kote aram bhal jaga pabo. Pahar niche niche khan to jungle jungle thaka na, hoile bi etu to jungle bi nohoi. Etu aram para apni khan, aru light facility bi ahi kena ase. Etu thik bagan para kule to light facility ase. Konyak village ase na. Aru pani to apni khan drilling dhalibo kule dhalibi, nohoi to stream water ahi kena ase, ete pipe connection di kena ase na. To etu gaon para ke khota kuri kena, Konyak gaon para ke khota kuri kena, ete pipe ekta ase. Etu ase de, pillar tu sob del kena ase na. Ete eku mati chor kuribole extra lagabole enka la bi nai na. Apni khan bi kinise koile to manu la mati bi chor nokuribo, etu kobo. Pipe ase, pipe pani, tate pipe, kala wala pipe ase. To, ephale para kena, aru etu par kuri kena tate ekta nodi ase, tate etu ase. To apni khan gahori palibole paribo, guru palibole paribo, farming bi kuribole paribo, aro gardening kuribole paribo. Aro etu jaga tak tu gari ahibole pare, aram para. Eman Konyak bosti tu ekdom ground khan, church khan bi ase na, Konyak colony te. To etu tu Vihokhu village under te ahe de. To etu Vihokhu village khan para, etu Sema bosti ase, hoile bi Konyak khan ke colony khulibole dise na. Etu tu under Khuboto sub division ahe, under Niuland district. To etu ase de. Etu ase oi. Aro four lane para etu jaga te punchibole around 25 minute tu lagi jai naki, aste para ahise na. 25 minute tu lagi jabo. Full speed marile tu ki jane 20, 15 minute te punchi jabo pare na. Etu Showuba la four lane para. Aro pillar tu etu ase oi. Eku extra bi nai, bishi bi nai, direct ki ase etu dibo na. Kina din te phita sita mari kena, etu tu box ase, GPS maribole nalagibo. Phita mari kena, GPS, apni khan jitia kinibo koile tu GPS tu nijor loi kena ahibi. Hire kuri kena. GPS khan tu 3, 4000, 5000 nishina de na. Etu tu nijor loi kena ahi kena measurement kuri kena etu hisab te di dibo. Nohoi tu phita mari kena box kuri kena calculation kuri kena kiman hobo etu hisab te square feet te di dibo apni khan ke. Aru etu tu mati genuine ase de. Eku garbar sarbar nai. Aru etu apni khan interest thakile tu ami khan Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005173189, alag number dibo 8413954173. Aru etu tu, etu chari kena olop dur jaisile tu pahar ase na. Tu apni khan shikar khan ki kuribole paribo etu. Kiman jungle la gahori khan ahibo pare na, nodi niche te. Aru nodi, etu jungle khan pura sapha kuri tu, ek din apni khan kini kena hajira lagai dibi, ephale hajira khan bi pai jabo pare osor te na. To napaile tate para ani kena pura jungle kati kena agun dal dibi, etu kobo. To kina manu kuri lobi etu tu. Aru etu tu ekta bhal tu, apni khan minister, etu ex minister Tokho la ghor mati la next te ase. To etu kini kena rakhibi, dam tu uthi thakibo. Kile mane tai tu mati biga bole bi nohoi. Aru ephale manu khan VIP khan bi ahi kena ase na. To etu kini kena rakhibi, etu sosta para pa ase. Sosta para enka kote bi napabo na. Apni khan hudi bole pare. Vihokhu te kiman rate ja ase koile to manu khan kobo 50, 60, 70, 80 enka ja ase kobo. Bitor bitor phale na. Hoile etu tu ami khan 35 rupees per square feet pai dibo. Ekdam reasonable, negotiable. Kina din te gaonbura khan ke bisai kena NOC ki ki lage etu khan bi sob milai kena ulai dibo. Eneka kurina jhamla nohoi kena ki ki affidavit ase sob thik thak kuri kena di dibo. Emergency thaka para sosta para dia ase, nohoi tu etu sosta napabo de. Etu ase. Etu ase. 7.5 bigha ase. Aru etu tu, etu bi left side tu Konyak, age phale, right side, age phale Sema, uphale tu mix ase na, bahar te plot ase. Etu khan tu Konyak. Konyak khan bosti, etu colony dangor khuli kena ase. Around 33, 35 household nishina ase. Electricity kunba paka ghor bi banai kena ase. Aru etu teak bagan thaka tu, etu tu Tokho sahab ex minister aru ex MP tai la mati ase. Tai para etu JCB khundi kena etu nala khundi kena ase. Aru rasta tu etu ahibo enka kuri kena tate para enka kurina adjustment kurina di dibo. Etu tu bon kuri dibo. Enka kurina enka kurina adjustment kurina taribo. Hoile bi lua din te etu khan tu sob hisab kitab kurina kuri dibo etu tu. Etu chinta nai. Aru rasta bi gari accessible ase de, gari tu aram para ahibole paribo. Kile mane eman up bi nohoi to. Plain area ase. To opor te hill ase, etu tu plain ase to. To kali porsu manu pisat loisile etu khan pahar khan bi sob kati kena mati bikai dibo pare manu khan na. Ajikali mati napa hoise toh, Chumu village phale bi sob kati kati kena dise manu khan. To etu ase. Aru etu par kurle toh, etu Konyak village ase, Konyak colony ase toh, tina lagai kena ase, next ghor ase. Electricity khan sob ase de. To apni khan interested thakile toh Naga Business and Solution te contact kuribi. Aru contact number di ase already description. Alag alag budget la sabo koile ami khan la YouTube channel te jabi. Aru etu video olop lamba hoise na, hoile bi ene upai nai na. To apni khan interested thakile ami khan dekhai dibo. Posond hoile to ki ki thik thak kuribole ase. Etu para tak tu serious buyers khan ahile bishi bhal. To etu nishina genuine genuine apni khan ke mati dibo. Ekdam reasonable rate, budget friendly. Aro bishi bhag emergency khan la bi thake ami khan lote, to apni khan interest thakile to ami khan ke hesitate nakurina call kuribi, phone kuribi, aro etu hisab te apni khan ke best mati apni khan ke dibole koshish kuribo. Aro apni khan la YouTube channel te bi sai thakibi, subscribe kuri dibi koi kena etu. Aro ekbar Vihokhu village te 1,08,454 square feet la mati dikha ase de. To total square feet tu 1,08,454 square feet ulai. To etu tu 7.5 bigha ulai. To rupees 35 per square feet korle tu 37,95,890 rupees ulai. Negotiable. To etu entrance tu etu tu north koi 212. Utu pahar phale tu etu tu 302. Aru etu left side te Sema khan la side te tu 284. Aru etu nala Konyak phale tu 560 feet. Etu ase. Thank you so much.